Saksana mijil Sang Hyang Kawiswara Murti. Iya, iya, tansah gumeter ikanang pertiwi tali. Angungkul kalintang terang kana muang surya jatuh. Saksana mijil Sang Hyang Ringgit. Yata kemolak jana. Saksana mijil Sang Hyang Ringgit yata molah jana. Sawetaning kinuduh dening Sang Hyang Parama Kawi. Wit wiwekanil Sang Hyang Guru Kering. Purun ri sapertingkah ira. Sawetaning sampun jangkep marikanang sabda kan. Wangi ketanilo. Begawan Walmiki duk muni punang purwa kala. Jari tangan mangke. Marikanang kiskena gede. Kapiraja. Sira Kapiraja Sugriwa. Ketapi kuwijakti sira Sang Maruti Petang. Pepareng juga sira Arya. Apan anu manastapa kunang. Samangkana. Purwakaning kunang watu carita Ramayana.